Le royaume de la divine volonté sera le royaume de la reine du ciel. Ses désirs ardents et ses prières incessantes, les assauts d'amour qu'elle donne à la divinité pour l'obtenir. Elle met sa vie à la disposition des créatures, afin de leur donner la grâce de les faire vivre de la divine volonté. Je me sentais tout immergé dans le divin vouloir. Il me semblait que le ciel et la terre prient pour que vienne son royaume sur cette terre, afin que la volonté de tous soit une et qu'elle règne sur la terre, comme au ciel. La reine du ciel s'unit à cette prière par les soupirs ardents, avec les anges, les saints, avec toute la création, et la divine volonté, elle-même qu'elle possède, pour que le fiat descende dans les cœurs pour y former sa vie. Je pensais cela lorsque mon aimable Jésus, dans un profond soupir d'amour, et le cœur battant si fort qu'il pourrait éclater, me dit « Je suis presque submergé par mon amour. Je ne peux plus le contenir. À n'importe quel prix, même s'il me fallait bouleverser le ciel et la terre, je veux que ma volonté vienne régner sous la terre. » Ma céleste maman s'est unie à moi, sans jamais cesser de me répéter « Mon fils, fais-le bientôt, ne tarde plus. Utilise tes stratagèmes d'amour, agis en Dieu puissant que tu es. Fais que ton vouloir investisse le monde entier, et avec son pouvoir et sa majesté, unis un amour auquel personne ne peut résister. Prends possession du monde et règne sous la terre comme au ciel. » Elle me dit cela avec des soupirs ardents, un cœur brûlant, et avec les stratagèmes de l'amour d'une mère auquel je ne peux pas résister. Elle ajoute « Mon fils, fils de mon cœur, tu m'as fait reine et mère. Mais mon peuple et mes enfants, où sont-ils? Si j'étais capable de tristesse, je serais la plus malheureuse des reines et des mères, parce que je possède mon royaume, sans avoir mon peuple, qui vit avec la même volonté que sa reine. Si je n'ai pas mes enfants, à qui puis-je confier le grand héritage de leur mère? Et où trouverai-je la joie, le bonheur de ma maternité? Par conséquent, fais que le divin fiat règne, et ta maman sera heureuse. Elle aura son peuple et ses enfants qui vivront avec elle, avec la même volonté que leur mère. Crois-tu que je puisse rester indifférent à ce discours de ma mère, qu'elle fait résonner continuellement à mes oreilles, et qui doucement investit mon cœur, comme des flèches et des blessures d'amour continuelles? Je ne peux pas, et je ne veux pas. D'autant plus qu'elle ne m'a jamais rien refusé, et que je n'aurai pas la force de lui résister. Mon divin cœur me presse de la satisfaire. Unis-toi à nous et prie pour que ma volonté soit connue et vienne régner sur la terre. Pour te confirmer grandement dans cette prière, je veux te faire entendre ma douce maman. J'ai alors ressenti qu'elle était toute proche. Elle me cachait sous son manteau azuré pour m'élever jusqu'à son sein maternel. Elle me dit avec un amour que je ne sais comment décrire. Fille de mon cœur maternel, le royaume de la divine volonté sera mon royaume. La sacro-sainte Trinité me l'a confié comme elle m'a confié le Verbe éternel lorsqu'il est descendu du ciel sous la terre. Elle m'a confié son royaume et mon royaume. Par conséquent, mes soupirs sont ardents, mes prières incessantes. Je n'arrête pas d'assaillir la très sainte Trinité avec mon amour, avec les droits de reine et de mère qu'elle m'a donnés, afin que ce qu'elle m'a confié vienne au jour former sa vie et que mon royaume triomphe sur la face de la terre. Tu dois savoir que mon désir est si grand qu'il me brûle. J'ai le sentiment de ne pas avoir de gloire, alors que j'en ai tellement que le ciel et la terre en sont remplis. Si je ne vois pas pleinement former le royaume de la divine volonté parmi mes enfants, car chacun de ces enfants qui vivra en lui me donnera tant de gloire qui redoublera
celle que je possède. C'est pourquoi, en me voyant privé, j'ai le sentiment de ne pas recevoir la gloire d'une reine et l'amour d'une mère de la part de mes enfants. Mon cœur ne cesse d'appeler et de répéter « mes enfants, venez à votre mère, et aimez-moi comme une mère, puisque je vous aime comme mes enfants. Si vous ne vivez pas avec la volonté dans laquelle j'ai vécu, vous ne pourrez pas me donner l'amour de vrais enfants, et vous ne pouvez pas savoir jusqu'où va mon amour pour vous. Je dois savoir que mon amour est si grand, et mon impatience si ardente de voir exister ce royaume sur la terre, que je descends du ciel et parcours les âmes, pour voir celles qui restent les plus disposées à vivre du divin vouloir. Je suis, pour ces âmes, comme un espion. Lorsque je les vois bien disposées, j'entre dans leur cœur, et je forme ma vie en elles. Je les prépare en l'honneur de ce fiat, qui viendra en prendre possession et formera sa vie en elles. J'en serai par conséquent inséparable. Je mettrai ma vie, mon amour, mes vertus, mes souffrances à leur disposition, comme un mur de courage insurpassable, afin qu'elles puissent trouver dans leur mère ce qu'il faut pour vivre dans un royaume si saint. Et alors, la fête sera complète. Mon amour reposera dans mes enfants. Ma maternité trouvera celle qui m'aime comme une enfant. Je donnerai des grâces surprenantes, et je mettrai en fête tout le ciel et la terre. J'agirai en reine, et dispenserai des grâces inouïes. Par conséquent, ma fille, tu resteras unie à ta maman, pour prier et implorer avec moi le royaume de la divine volonté. Soit-il.